Pierre Corneille, Horace. Acte 2, scène 3. Horace, Curiace. Curiace. Que désormais le ciel, les enfers et la terre unissent leur fureur à nous faire la guerre. Que les hommes, les dieux, les démons et le sort préparent contre nous un général effort. Je mets à faire pis en l'état où nous sommes, le sort et les démons et les dieux et les hommes. Ce qu'ils ont de cruel et d'horrible et d'affreux, les bien moins que l'honneur que l'on nous fait à tous deux. Horace. Le sort qui de l'honneur nous ouvre la barrière offre à notre constance une illustre matière. Il y puise sa force à former un malheur pour mieux se mesurer avec notre valeur. Comme il ne nous prend pas pour des âmes peu communes, hors de l'ordre commun, il nous fait des fortunes. Combattre un ennemi pour le salut de tous et contre un inconnu, s'exposer sur le coup d'une simple vertu, c'est l'effet ordinaire. 1000 déjà l'ont fait, 1000 pourraient le faire. Mourir pour le pays est un si digne sort qu'on briguerait en foule une si belle mort. Mais vouloir au public immoler ce qu'on aime, s'attacher au combat contre un autre soi-même, attaquer un parti qui prend pour défenseur le frère d'une femme et l'amant d'une sœur. En rompant tous ces nœuds, s'armer pour la patrie contre un sang qu'on voudrait racheter de sa vie, une telle vertu n'appartenait qu'à nous. L'éclat de son grand nom lui fait peu de jaloux, et peu d'hommes au cœur l'ont assez imprimé pour oser aspirer à tant de renommée. Curiace. Il est vrai que nos noms ne sauraient plus périr. L'occasion est belle, il nous faut la chérir. Nous serons les miroirs d'une vertu bien rare, mais votre fermeté tient un peu de barbare. Peu même des grands cœurs tiraient vanité d'aller par ce chemin à l'immortalité, à quelque prix qu'on mette une telle fumée, l'obscurité vaut mieux que tant de renommée. Pour moi, je l'ose dire, et vous l'avez pu voir, je n'ai point consulté pour suivre mon devoir. Notre longue amitié, l'amour ni l'alliance n'ont pu mettre un moment mon esprit en balance. Et puisque, par ce choix, Albe montre en effet qu'elle m'estime autant que Rome vous a fait, je crois faire pour elle autant que vous pour Rome. J'ai le cœur aussi bon, mais enfin je suis homme. Je vois que votre honneur demande mon sang, tout mon sang, que tout le mien consiste à vous percer le flanc, près d'épouser la sœur, qu'il faut tuer le frère, et que pour mon pays, j'ai le sort si contraire. Or, encore qu'à mon devoir, je cours sans terreur, mon cœur s'en effarouche, et j'en frémis d'horreur. J'ai pitié de moi-même, et jette un œil d'envie sur ceux dont notre guerre a consumé la vie. Sans souhaiter toutefois de pouvoir reculer, ce triste et fier honneur m'émeut sans m'ébranler. J'aime ce qu'il me donne, et je plains ce qu'il m'ôte, et si Rome demande une vertu plus haute, je rends grâce au Dieu de n'être pas romain, pour conserver encore quelque chose d'humain. Horace. Si vous n'êtes romain, soyez digne de l'être. Si vous m'égalez, faites-le mieux paraître. La solide vertu, dont je fais vanité, n'admet point de faiblesse avec sa fermeté. Et c'est mal de l'honneur, entrer dans la carrière, que dès le premier pas, regarder en arrière. Notre malheur est grand, il est au plus haut point, je l'envisage entier, mais je ne m'en frémis point. Contre qui que ce soit que mon pays m'emploie, j'accepte aveuglement cette gloire avec joie. Celle de recevoir de tels commandements doit étouffer en nous tout autre sentiment, qui près de le servir considère autre chose, à faire ce qu'il doit lâchement se dispose, ce droit saint et sacré rompt tout autre lien. Rome a choisi mon bras, je n'examine rien, avec une allégresse aussi pleine et sincère. Que j'épousais la sœur, je combattrai le frère,
Et pour trancher enfin ces discours superflus, Albe vous a nommé « Je ne vous connais plus ». Curias. Je vous connais encore, et c'est ce qui me tue, mais cette âpre vertu ne m'était pas connue. Comme notre malheur, elle est au plus haut point. Souffrez que je l'admire et ne l'imite point. Horace. Non, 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 n'embrassez pas de vertu par contrainte, et puisque vous trouvez plus de charme à la plainte, en toute liberté, goûtez un si bien si doux. Voici venir ma sœur pour se plaindre avec vous. Je vais revoir la vôtre et résoudre son âme, à se ressouvenir qu'elle est toujours ma femme, à vous aimer encore si je meurs par vos mains et prendre en son malheur des sentiments romains.